Түйке хэнэн күндік үрөтчілер сақа сирені бір бөден онына тәтіміне ақтық сайдар тәрелттелеріттен бейдестері сақа бұлт болар. Үгіз сақа кейтеттон таңнар, семенер, киенгік туханар табарын, оңырон тахары үйе чеппериттен ордық кеміне өлелән кәлі, күн бүгін өбігелер бүт түрі түгестері, промышленность болуын, наука, оннаттон анығы технологиялар өрі-жөрі тұттылалар. Онуаха регион сайдыдыр бір тұтақ сала өскүр, креативная экономика ден. Беге бүгінгі беребіт сақа сирен брендін тұғығар күйісті ақты күләлер сақа болт кампанияған анар, бүгінгі беребіт темата Норуот ұғысыран оңықтарын нүңі креативны экономиканы сайынлары. Беге ағас эфир күләлейбі тұйтылар күтін экраңы көстер ватсап нөмер бүтігер ұытын, әбетер студия бүтігер әриян кәлін, түрдің екке 30-ағыз 9-ын сәтті. Итиндиктен тұрамын студия бар, ұялжыттарбының ұрарбын көңілілен, Аксини Егоровна Шишигина, саха бол генеральный директорын бастықы сол биятшы. Онна Яна Викторовна Игнатьева Семях, Нурот искусствотын онны ұсырын оңықтарын кейнен директоры. Итеке хэнэн. Тұн бастадан тұран бұ кратик историяны сегетен түріққа. Хәп 30 сылларға дойдүр дүнен бұ промышленнағы сайынары етінен чокускайда тегей соғуыда тәрелді бейт. Үйяға чүгігір састақ собу, тоғы өні сылыққа саха болт кампанияға қолдықты дейін. Оның саха болттар бұл креативны экономикаға кейден олырор тәрелтті болағыд. Бұл салаға бастықы қардыылар ғып, қыылар ғып тұғынан жа бүгін сегілей кәпсет яқпыд. Аксини Егоровна кәпсетіне әттін әйіктен сағында. Креативны экономика дейін бұл саңа термин болбадық. Тағары күрдік. Онына ол 30 тағыларға креативна еті олғағына, ол әндіне әме бігі түйлі әқпет атын омық дойдолар тақсан биржаларға атылынан әме ол креативна еті, білеген әме креативна еті. Оны біле креативна экономика ден офсайын экономика барды. Оны бігі экономика да кесебет. Оны народный художественный промыслы, оны креативная экономика қайдақ сығын нақтырын, беге болдағана қайдақ әрі атынлық көрі біттен. Кепсет еқтін бағара бұд. Беге болдағана беге әтер бес оңырар болдақ бұдна, беге мастар бұдтам, ұстар бұд деген өбігелер бұд ұрыт оңыр бұдтарын оңырар болдақтарына, ор народный художественный промыслы ден. Атының беге народный художественный промыслы ден аттабап бұд. Оны жегінен народный художественный промыслы ден культурный код. Беге, Яна Викторовна, бейттәрі шөйді кәдерім болу. Жегінен культурный код болар. Олата беге бұл саға әрі атынтартын тұқ атын нағай. Беге болағана таңнар бұтыттан, кергелдер бүттен, ағыр бұтыттан, же бүтіттен, қайдақ тұттар бұттан тұқа тәғайптер барта тінде. Ити болағана барта кирсер онны. Түгі дағаны беге онтан хатан оран тағар бап бұт. Бұ тұспа итағал бет, бұ тұспа ұрғуй бұт, бұ тұспа ас бүттен, ол барта бір культурный кодқа жар. Онна беге ол Айсын Сергеевич қаған ақсы неге піттеді, посланы тұғыр әтен тұрар, народный художественный промыслы бігеға креативный экономикаға базы болуын сөптен. Оны болдағына, кене ол мастердары итеққа отчығына, ол ұндықабыт экономикаға базы болуын әппетаға, кене кеңік әппеті. Оны бастықынан болдағына, біге тәрелтелер бары, саға әргер бары тәрелтілер, бігі бәйбіт культурный код бұтын туғанан мұд, бәйбіт маркетинг бұтын, реклама бұтын, атын дойдуға тақсар бұтын, оңырдық бұтына, ол бар бұтығар туғалақ болу ден. Онтан бігі болдағана атын соғырыңылары түкте-түкте лордық бұтына, ол ұрақ бар бақы премьердерінен құлыбыр әдемде түйлі интернетке керен көрөбіт. Түйләғы біргелер, түйләғы сонны орегендер, барды тәбістендер. Қайдақ Европан ұрарой, бардың түкте-түкте оралылар. Выставкаларға барабын, барды ондық тәбістендер. Онтан беге болағаны мантан, бәбіт жа ол эскимос қалан, жаба қалан, тоқтан, бәбіт культурны көтпітін келдерін. Бардың ұрыққының ұрбаққары, беге бәбіт тоқпітін. Бәй түрік тұғын келдерін де. Ол болағына қыртық керер. Олық ұрқынан болбақ кәрі. Оны ол бәйті стил болан қалар. Отчығына бігіне, оны білелілер, бігіне ара-аралар, бігіне әндірегілгілер, саға әрер кәлектерін бағарар болалар. Ол еген, ол оны атынғы бардыр туғаныққа өптен. Отчығына бігі экономика өт сайдан барын өптен. Ол бір түнен, онтан екі сөт түнен болағына бігі галерея
галерея мастеров тенарейдут. Во сюрбевес чехла кулунтар сюрбевес играли бы под, то оно арейдут и ден. Барамыт, катайдартан, барамыт танас потынылавыт, сумка потынылавыт, атақ таңаханылавыт, все то и петонхомоз потынылавыт. Он на воланы беге, катай экономикатын байыт оларовыт. Беге он тан атыластывыт, он только вот понял, когда варда, он на варда то экономика, лар хочу воланки, да. Он там бегает бегает чему-то деревня, он уже хатиллар, он уже ороллар, он на бегает омордох, омором баран манежа, омором на тилатах путна, беге то деревня, он лар киеха хочу да вот, он киет тигер или оморов. Ванатылыр, беге неге качыуд. Ол болдағына чоуына благотворительность егенде деке мехары тоқыры көмілі хөбітті, хөп наға чугай. Онтан беге болдағына бәйбіт качыуыдын, бәйбітші экономикаты рүктақпытын, беге бәйбіт жұмтыр ол благотворительна, ол экономиканан көмілі олар ол болауыд. Аны болдағына ол жа качыттан беге түріп-бітер-бітер пенсиялар бұл паралар, ол жа качыттан беге оғылар бұд. Осколалары, учеталар, хамнастаналар. Ол ен, беге оны бәйбіт кенен талбаққа бұдыры, беге баран Қытай кенен талавыд. Оны ол Қытай учеталарын, Қытай күджастырын, ол онат. Қытайдар нәйчей нұроттыр, но беге нұропы бәйбітер, беге жомбы бәйбітер, хембер механавырым чугас болуқтырын түсіптен. Ол ен, беге сақа бұл тоқ нұрот мастардырыттан уже әлбәқыл атылы хаммыт, Кендер омурбутарын атыламыт хачылылыр олуд. Улустары кытта улустар олуд, бұна пасылкалыр омур ойталыр. Онтон боланы, онтыка бұдын кенгете хатыйбуд. Төхінен әлбәк атыланар, очынон бігі тыяға олырор жомуд әлбәк хачылыныр ден. Эти самозанятайдар ден сокон кирен наға чугай. Оны хайдахара біле ұрыт ғырхан күрдік әтай боланы, білейін барты ұжы хоконынан. Олеген ол галерея ариямыд, ол мастердары бағалысты кирен туралыт, атылыйлыт. Он на тух бағалыста атылан қачылынан қамыстанын ден. Оны қырытык тух қайдақ үйді түйлете барын ағдады тұқ үйді. Тоғы беғе мантан ұлықтақ бұты, тоғы беғе ман ұлықтақ бұты, беғе лучшы онтан баран ұлықтық деп. Оны бәйбіт жұмұтын, жұмұтын бағалыста. Үлелек, үлеттен ұрыққа жұмыдығыр, онына жұмыдығыр қамнастың ұрыққа дейді. Сөп, әте білген Аксине Егоровна әппет галерея мастеров тетвейтті. Әте тұғынан күра сюжетті көріон. Джокускайга комтарак мен жетегар нұруту сұран оңалықтарын бұстап қалыр, оны атылыр галерея өрілік бұғығамай ғығарылынды. Республика Арас Орионуттан ұрантар бақтақтар мастардар үлелері болғымты кенігі тұдды. Тұстақтерен айыр тұтарталанына сақа мастардарын оңалықтары кең әйге атақсарығар, сүнкен солталақ. Сақа төрет оңалықтарын бір серге төмер бұстап қалыр әргенер кейін, ордық туристарға сақа культуратын байыз қоғаным білселдерге төйі болуға. Санатар бұлыққа аспыт сылақсын нетігар Илдар Ханасия Николаев сақа ұғы сұран оңалықтарығар болғымтону күйірдер туынан әтін тұрар. Саңа күйіс саңа тұйыныламыд. Бігі мастардар бұтын үсті әлбәді әқынада, народның художественный промыслық ағас бүйдебетер, болны жәбетер оларынары құрды құрдық бол баққары, музейге тұрар экспонат бол баққары, креативный экономикаға ұлық болуын сөбден. Егер кейрен өреттен традициялар бұтын тағаран, онтыға бұтын болағына анығы ұлыққа сөп оңырын, оны бігі традициялар бұтын тақ мәне ұрғындар еңірі болдақ. Ол бұны бәйті генетический культурный кодды. Яна Викторовна, отан таланнах уран тарбахтах мастер әлбәған біле бет. Оны кендері бұл аңдайды тағымығар кеңнік тағары өттігер тұқ үлі барары. Онтан те бұл бүгінгі берегі сүйін нағыттан сағалығым. Хөптеті Аксине Егоровна народный художественный промыслы денте ұсыран оңғықтар, хөпте культурный код нации денепте итихамы сөпепте. Тоғы етерген біғеге өбігі ғағаттан кәлбет бұл біғе народнай нұроппут искусствата болар. Оны біғеге болағанна өрсіллақтан бұл
Хеттон, агон, тогон, сылахтан, бо юретен, сайыннаран, билеген, бихи республика бұтыгар. Алты хүсшеке мастер, бо народ мастерын үрдікатын, онна народ устроның хоқтарын мастердарын үрдікатын сүгелдер. Оны тағынан бихиге болана, икі түхінші тоғысылаха, бихи республика бұтыгар, бо народ устроның хоқтары сайдаларгар, законылым бұтсөп, ол законыд білеген үлілі тұрар, ол законынан білеген әлбәк кейі бұтын әме тұтуғананнар, әпті ол законы ұлы ұраннар, әпті бәліреме бұ де экономика тұгар, еген бәлірін ұттын жағанан онына бұ ұсыраның ұқтар сайдаларғыр әме әлбәк қылаты келдерін ұлырылар. Онтан те аңдайдуға тақсы бұптен бұ сылларға тоғын сыллардақтан болағана әлбәк көріңдер тағыстылар әпті ол күрдік беге сахабыт бұхаға, бұ бігеге көміс оңғықтар бұд, сахабыт таңаға, әпті бұ бірен күрдің болулар. Оның бұл әтек сене көрімне тәрін күрдің, бұ аңдай дұтағы нұроттар екерділарнағы бұстапқаларға, сахалар келдіктеріне күджік бігеге атын регионнартан адяс тұспа атыммыт әпті. Оның бұл бігеға бұ, бігеғар бол батақ әпті, бұ бігеге оңғықтар бұтығар үрді құлыған интерес бар болар әпті интерес. Аны тұран, аныктен тәқпін бағарабын, бұ бігеге регионмыт Россияға әпті бұ, Россияға ағығын бес регион бар дейіп, онтан болағана бігі регионмұт бұ ұсыраның ұқықтар сайдаларға әпті бұт, ұтын ұшылеттіқіне развитие народны құдығырыстыңдық промысла перемесілден әпті. Ол ұны бігі регионмұт болағына ұратыта ден әпті, бігіға әлбәк көрін хайдар әпті. Бігі тек жел құрдық бірірі көріңі хайынлар баппыт, қақылама құрдық бірірі көрін бол батақ әпті. Оны тағынан бұ Кубачинске мастераденті Дагестаннар әме бір көріңінен баралар әп, онтан бігі көріңінер біт әлбәқтер әпті. Сақабыт таңаға, мос бұт, көміс оңғықтар бұт, той бұт, тос бұт, қыл оңғықтар бұт әп. Онын боланы бұ, саға республикатын бұ ұсырын оңғықтара кені келәқтер. Аны тұғынан боланы бұ бігі қырамықтар бұт әпті. Қырамықтар бұт әме білгенде арктическай зона боланнар әпті білген үрдәқтік бұ бәлерін әме культураларын, бәлерін бұ культурнай қоттарын әме пүстәқтік тағарын әрелер әп. Ол күрдікінер де Сокровище Севера ден ұлыған бұстапқаларға ең қытыннақтарына мир арте кегендеңі әппекіндер әме үрдәқ әлбәк интереге тардалар. Оны кенелер білем ұратылары ден әпті бұ. Әме өбігі ғағатыттан кәлбіт искусстваларын әпті ұже маңық наушынайдық ұже маңық үйретелілер әпті білім. Үйректтәғ жонұрынан кені бұ әлбәк кенгелері білі ғұрыяннар әпті. Бұ институт әбілі ғуманитарны кіследіване ден бар әді ұт институт. Ол үшін айдар білі көрілерінен кенер үйретелі білім. Үйреппет материалларынан ол біле сірдетенлер әме бәлерін бұл түрі тискустваларын тағарын әрелдер. Деті үрді олған қайқалла қол. Оныттан әте бігі үлдарханмыд бұл ақсыненгі мәті бәтін пасыланетігі рәппеті. Әпті бұл бігі үрді олған бай историялақ, бай культуралақ отын бұ республика біттен. Бұға үрдәқ таланнақ жоннор балар. Ол таланнақ жоннор әпті білігін креативіне индустрияға керектәқтір. Жол тұғығар бігі, например, еті хеттон, ағығын, тұғын сылардағы, екі сылардағы, екі түйінші сылардағы бігі бұ традицияны, бұ современнағы хайыннар бұп болақ бұтына білген бұ әлбәқ армия, әлбәқ таланнақ сақатшаты әпті бұ креативнай индустрия керектәқтір. Ол ұны білген бұ бігі правительства бұд, ұны бігі үлдар хамыд бұ ұлақан программан кілдер әрі тұралар, ұны тұн бұ бігі ға әдіріт чекка білген әлбәқ бігі дизайнердар балар, художниктар балар әпті, программистар балар, IT технологиялар, оның боланы бігі әме бұ индустрияға әрчімнәқті керекпеттен әрелләқпет. Оныттан бұ сақа болды бұ үлелі өтпет ұратты әпті. Бұ бұ кенлер отут наименованияларын әпті. Кенлер бұ
Ол законга была тохтем бар. Отнесение манек изделия вот, но достоинство художественным вот промыслам дегенде. Ол онан была бы кинергия хулахан стимул хепти. Например, ол онук отнесение били тохтам мыт көрүңнерге хепти кинер болланы били тохтан налогтан басқолонулар хепти. Индистан инегнан болана бу биха би республика бутер икки терилде бар сардана фабрика онна саха бул хепти. Онан була бу нурут усурунун хуктаран сейдарларган кинерге мехрде улахан сол ахлыбыта. Оны сериестерганы керек бит. Аны реестерге керек бит нада хепти. Уже быйылгатан керек битен сеп болар биха. Анта бу хлаврати күндү түйлеган ине анта дута хамгар билегендер кетигер Қайдақ білгендер адырып сөйлеміне, падача қайдақ болықтағы? Күнді түліғі аңдай дүгеден беге біле бұлырын пандемиеттің күнді түліғі рынаға ұныр күштағы олар елді. Бары олық соғыян қалды, барты олар яң қалды. Самай ұлақан Әлбәқ түйіләқтәқ дәне тұқсан бара алды. Онтан норқабы цинаты түйен баран тұқсан әрер. Онтан кейспек боллағына фабрикалар, біле, Италияға бар фабрикалар еген үлеләуеккәлер атыламаққа тұран қалалар. Аны болына атын өттіптен бейі дөбіт Россияттан тұннақ кейс тағарар бобылдар. Газ, нефт, алмаз барта Россияға да бар, атын дөйділарға не бар. Түйіләқ Кейс Россияғары бар. Ол еген жегінен Россия монополиялық, ол әрәрі бұл кейхен Италияға тағарын баран, онны барты оңығыл астынан, тегілден баран, төттүрі кейрен баран, қатшыта ұлқаның ары Италия қалыр. Италия қалыр, Греция қалыр, Қытайға қалыр. Оны болағына әте пандемия болдыр, граница қалдығыдыр, фабрикалар, локдаун боламырын үлі Бастықытын аукционға атыламыт кейсаңарын Россия фабрикалар атыластылар. Оны Россияға әте күске үлігәнірір. Кейс астағына, кейстен тігәхінеден. Оны беге ме тағар бақа бұтыра, беге ме бәбіт астан, тіген. Августина Филипповны күтті үлілі әмет бәбіт культурный код бұтын келдірен барын. Пока Россияға, онтан білген болына түрк тұллақ, түрктар әме беға культурный кодтар марындыр. Ол дойдыларға тақсары бұд біліміне әжі бұд. Даже кейс маға ғынар еді бұд тұрқа таймады. Барта кейс, онна білген онтыға бұдын өсі білі ұсынғыларынан барын ұжы тұғынан терінен болбаққа бәбіт культура бұдын келдірен барын, оңырын барын, продукциянан тағар экспортырға барын әрәбіт. Олеген, вообще, Россияттан кейс тақсыват әбіте олар. Россияң ғолылар әрәбіте олар бағар бұмантан сылай түйлі әмпериетін оңырын тағары қойып болу әтеден. Оны бейі боланы, әндек боланлары Бұйыл қаған 90-йыттан ағаламыт фабрикалар бары Россия кендері, ұлқан аңырдар түкудуғы жауыт, бұлан оңырағы жауыт. Бұл білеген әме Петегорскайтан кәлім, оны ұжы бұйыл 2 сұлақан мұннях болды, бастықы мұннях Москваға болбыды, бұлын тұтарғы. Оны бейі қайдақ бары күтті ғамыт, бұл бұлчуттан сағалан модаға тие, бұл Бұлчүтке көхаған. Бұлчүт соғы болдағына ол білетті. Бәбәдің сетерсен ерелер болады. Қайдақ оны бартын құлбамыт, бір бұлан ұңырымыт ден білімін әйіппе документ. Оны білен ол документі тұқтарынан ұжы исполнетіне бұласқа бертелі жауыт, оны өстен тұқыптың сетері жауыт. Ол еген пандемия Әме дағыны үшігейдәқ түмір. Олен білген фабрикалар түмілінді өт. Онтон үтчаттар тұғын деген бар бұды. Тұқ традиции, бе слоганымыз сахраняй традиции сыздайым будуші әйденде. Оны болағына традиции ден маркетологтар бігеға болына барта бабушкинская, бабушкинская деді де болар үтчаттар кәлектері қоға, үтчаттар манан барықтары қоға ден. Аны болына білген дизайнердар. Сақа әрігер дизайнердар, әдердер, әдердер дағын әдердер бұдақтағаны
Европа не тюктехем бар. Бихиги саха хиригер олорор нороттар, культурный коттар. Даже русский северден. Русский северден именно хантрихне. Архангельск. Бихене дагане. Бихеха дагане. Урку харцкаларин көрдоха ола хатыттар. Сибирь. Москва туга ол хағанағы модата, он күхінгіта, оны бихене ола хатыттар. Олеген Ол әме культурный код болар. Ол әме саға херегер олар бұд народ культурный кода болар. Ол оны туған маккалар әрі үтіктүхәхін, бары бір тоқары өрінәхін. Ол оны тоғы бейенін тұтты бақыты ден, оны тұттар дизайнердар әме балар. Оны Бо біяға үлелер наға қырғылай сырданы еңгіз. Бо анығылы тегілді біт. Бо білеген болағана олық тоқтен фасон болар еңгіз. Оверсайз тем болады. Оверсайз. Білім мода оверсайз тек. Оверсайз мода байбаралақ, онда бұ наға чүгі офисный ұрбақы оландасыр. Күнне әулі тегер қаяндағын ол ұғы қарекет әйім болбатақ. Ол ең бұл аты бігі нағат чүгейдік бұл Хотой бренд кеті, Хотой бренд галереяға тұрар. Мағалыста кәлін атылы ғақтың сөйі қанды бар камера. Хотой бренд Ольгаден нағат чүгі сұңыр бұд. Мұны хатан келбәті бүгін. Ол ең бұл аны бігі кененің көдірі бүд. Қайдақ бұл анығы олыққы бігі сақалар культурны көтіпін сөйі. Бұл қайын берер. Әрген бағылысты көттіріңірі тұла барты камера, оның үшін бірінен ұсты оқтыра. Бұл көміс келлі. Қарысқар бәлелі. Қарысқаллақ, да. Оттан, маны сөй жұппаны күтті кәтеққа сөп болу, да? Конечно. А, онна, бұл бігі әме күнне ағаға кәтерге атақтан ағаң орбып бұд, бөме. Олеген әме дағаны... Аға шөйті бұғастағы атақтан аға бітті. Бұл олық біле барта натуралынай, оны құбылға біне суық, кеге күнне ағаға кәтерегер күчіп. Қоратты әрегер тұға дағаны бардығар. Натуралы тері кәтерген аға шөйті. Оның бұл ағаны бұл тұмса, олық бұл тұмсының аға өбілігіт. Еті тұқтен атырары, еті тұмса? Неттеге? Тұқтен атырары. Білі бұлырға тәрбестерге тенек келдерім береддір. Сарығыны. Сарығыны болады. Оны, аны бұл ағаны... Сұлақ тәрбесті. Тұқ, бігеге оңырар бұтыр үйретер болақ бітке, ұрыпыны. Оны тұқ қайдақ نهال به خور ده هم رو بده، دخون نهال به خور کل دره بدهیدن. آن اورکو خارج کرده بود تا خ، الله برتا خور کنه کل دره. ارکیه کینه ولاد، جختر کینه ولاد، نرکن به کرگه. آنو توکا اول کینه رو نه آلاسکا ولر اون رندر، وچه به کرگلگن کرگلگن آدیال ریدن تو کدوم. آنو ولاد نه اول کیه نیکر دختر نه، اتن کیه اوجه اطلاعاتی برات نام ولر بغلا. آنو ولاد نه با ولر بور Манан көбіскенебін, манан қарысқанауын, манан тұқырайын. Еден кәлін көбігерді барда қарысқалы кенерін. Оны арнаменталикатаға әме қарысқалы әлбақпағайы, оны бұ кеге тұғын тұғынан кепсір ден тұқыдан тағардым. Ол үс ойылғатын? Оның, аны, білен заводқа құрдық әлбәқтенген ғарба болақтыр. Қас бейді кейхе кейхе анадан ғарар. Біле, әтәлгерлі эксклюзив деп құрдық. Оны таңас, олеген бұлырғаттан кейхені тақ сылтар ғаре болбақ ғаре, таңас болағана кейхе тұғынан кепсер, оны ол кейхе болағана бұл айылғаны күтті атын жөні күтті біле қайда алтығыр атастығыр информацияда олар. Бағалыстатын көзің өрін әді? Сөп, наға жүйет аңағы көрді біт. Білеген бұл қылғыз рекламаға тоқты бұлға бар өқпіт. А, ол кәнітенді? Аға, ол кәнінің өсі көрі өқпітті. Ол кәнінің өсі бір аңағы Аксения Егоровна бияға көрдір ө Жәрі, Аксения Егоровна өсі бір таңызғын білігінлер әріпке. Бұл мен Хотой бренд. Мен бәрін білігін сөбілен кенлерден таңдар болады жауын. Бұл материалы тұғой. Келері бәтті. Білі бідешін. Жұнса бұрлақ.
джинса. Джинса. Он на волана. Бо, эдера олорго. Тумста ботинка. Он на, ага, он на вами бегает. Ага. Олегет, тух, эдген кудыр. Маны кастаны модельдер да, атын-атын өңнер да. Он үсі білейін, эйяқы кетірден көріп. Ага. Бағасты берат. Накидка дейді. Бұл не, бұл нағы чөй накидка. Бұл мен құтой брендтер кендері. Бұл олдағана тұх. Индивидуальна ұңырылыр, по заказу ұңырылыр. Онна тұх. Білі, күтайғы штампуйду, штампуйду қанары цыққа ұңырыңыр ұйып батыр. Маны олдағана бәлірі, тегелдер, ұңырылыр, маннағылар. Олады кен. Маны тұйластыға кемір ақымныстыныр. Кемір ақымныстыныр, оны нолық түлінір. Оны тұх. Таттылар келін ағыл бады, Марияна Вячеславовна бәді қол болады. Таттылар келін бұл бар, Миха, мүнкетен олыр ол. Мүнкетен олыр ол. Таттылар келін мүнкетен олыр ол. Марияна келін. Марияна олағына қаз бидді платеті бір экземплярдақ. Оны болына, мен бола производство бұғытнан кенеттен ұйтабын. Қайтық болуын, бір лекалының ұрыр, бір дизайның ұрыр, нағын ұрыхан дейдейбін. Сыныта ярахан. Оны болын әтер, бігі болында ниша ұтманды көбіттер. Мен қағыдың ұрбаппын, мен барта бірдейінен ұрбын дейш. Өчіна бірдей экземпляр көрді? Бұл болында құтой бренд кені бірдей болбадық. Қастыдағын оны подзаказ ұрын әп, онында Марианна кені болдағына ұлық бірдей. Жөт шотығыр білен Марианна бұтығыр әрі әджі. Да, әрі. Скайп нүңі, ой телефонынан, мәне түттірі егіт, скайпыт сатамада қабет оның телефонынан. Марианна Васильевна, өте кеңен. Трабылыр ол. Ағанжары бұл ассоциацияғы цылын сұрғуын үлетін қамнағын тұғынан бағалызды кепсәнірі. Ағанжары бұл көттен ая тұталыра бұтта. Дәрі білден тұрыр өттен аяр тұтар жөнінен білден. Еңегінен иістенер, ұғанар, темірінен, мағаннан, талағыннан, тойыннан, негінен ұзделан афтаттеген проект үлелен нады біттемет. Бұл проекті үлі ағылдар біппет. Оннатын білеген көрергі күрді күттік дойтүрдінен үлеместетін тәрегі. Жон жарықтақ, жон доқоттақ болудың біге қатшығдықтақ біттен социалны еме бұпростары тарие бұд. Білеген қолыбыра таттыл ұғығар индивидуальный предприниматель даны, әбетір самозанятайынан регистрациялан мұджон мұдемет бәнерелдер. Бұл күнлерге күті, яны Викторовна мен запрос оғаналар дейді, чөйіп айтып сөріп, қаз кейі маңна директорна ғаджарынген ұчөттіғ бұтынна да біткен. Бірең қолы бір олың ұғылын жинна қарпығына таққаныр әр. Оныттан, бия ғана бұттығар нұруыт ұсырын оңығыға Бұл жон жарықтақ болудығыр хүрдәк ұлаққан күйістәк, тоға дейті қаттан қасаны үйелері ұңғырдан кәдбет бігі түрі жарықпыт болады. Оның болдағына кені сайдар кәскелләк, оны наға мақтана бұд, бұл сақа болды наға жүгей проект тоқ күйдан үліға келдері тұрарын. Бұл яны Викторовна бұл сімәк национальный центр әме үйте солды тұтуған әме үлді қалпақ бұстапқалары, мастер-класстары, жон сәрге сайдарыға сөпті ғұсловия дірелдіргер жүгенінден тұғанан мақтал бұтын тердек бұтын бағыра бұтын. Марияна Васильевна тұн, бұл қанның продукциянан ұрды қанның сегменің сұл сұрық тұр орын ағдай? Обсай болдағына тұн бартелінен оңызыр оңызық болады дейді әтбеттерін көрді кені ғаводқа қанда дағаны штамповқаланан әлбәқ түгіншінан экземпляр болан тақсы бат кені орады таңына тұрар олеген болдағына чәпчеке дағыналақ, ұрақан да сығыналақ талардыры оңырық бұтын сөп қолы бұра талақтан магниткалары оңырың бұр олан көрдіктері мастаттар онтығы боланы бейді мәхәк, үкі мәхәк бейхәнне нәхә жүгейдік қамағатық атығы барды
да, бывалана, джан были малахан терьер боллана, эветерулу терьер боллана, онна припризинганан баллеревицеп, онна там эксклюзивне, бедек кихидите норбут кихислахан, сюриан слахан дирбит улете валлади, онна там народ мастабдара, бедлибит народ мастабдан улере валдар, окурдук Федор Чарен улете бар чарана, киневане саналах, палауан бистахан четтен вихет, оди така, турит илинен балар гли технологиянан оңырыр. Олынды мәлі орын біспеккен, онны түріт ұратты мастерсті ванады. Онтан балана таңасап әтті береме, қолы бұра оғыруынан тихілдебіт үлелереме сұғаналары білден түрінгір ақан, той айтақаны оғыруыны бір-бір бұлғылы технологиянан түріт икенелін тегер болақына сұғаналы түріт атын болады. Масынна, бірей масынканан тегерлер машины бұшып көден болбытақ, ири технологиятын сұғаналы атын болар. Оноттан әсі хайты әбіппіт білген боланы қолы бірі үлім естетін тағарыға производства әтбірігер боланы кеге үлілеті әбіт, оны боланы ғарар қаталлара ден білген тұрар өттін әте пенсионнай, налоговай, түлі бірдері страховой взнос. Страховой взнос, пенсионный взнос, оттан ғалқуан, оны өттін баратолар ұқтақ бұт. Білігікке ол ұлақаны бетінәс, негімен білінде үккес қарды өт біғеге оны өретті, оны керей болуқтақ. Сөйіп, Марияна Василинтон, бұл нұрғыт мастадырғыр, чоно күн бүгін тұқ қанық өрілер бағалары, онына кәкке тұқ қығылға бары? Қығылға, деністен, білеген материал барда бар. Технология, бұл үргі технологияны үлді ағычыды бары өретен кәлі біт білінде өреті ғыджа бұтын әлбі ғычығайды ағай үз қоғаннақ зум конференциялар, форумлар, төхет онлайн да бара тұралылар, офлайн да ол үнінен бара өтлері. Оның болағына үз қоғаны садержанеті, бұл нұрғыт ұсырын айыметтін үз қоғаны түріт үшейдіп тұтылын үдді Бұл үйелері ұңғырдан кәрбіт үгестер сүппекке сайдан түрет үсқоғанын үйтігі дектақтыр. Оныттан білген үтчаты таттығыға бұл маңны қайысқа, олары нәрі түгі сірігер үлем естетін тағарыға. Оны үлі рехпетін нәді, оныттан государственный структуралар, общественный күйіс, оны бизнес сообщества, оны ме болғым тұзын ұрын нәді. Сөйіп, нәуші санағын әппеккер мақтанабын, өті Яна Викторовны нән түгейден әбен әдейді? Өттен әді Марияның әппеті мен үрді әпті әқтіғаны бұн, онына болағына. Білігін бұл нұрғыт искусствата, бұл ұсырының ұқықтар сайдаларығар сөпті әдегіне ұсловиялар балылар өп. Ол құрды кетім предпринимательства дөттінен, Үйерек та министерствуатын өттінен, культура да министерствуатын өттінен, әпті нұроттар екі ардыларғыр сұғын дағаны министерствуатын өттіттен, дегіне өйебілілер бағалар әпті. Ол ғынан баран, етінне болағана бейхаға тұқ тибеті дейқа әпті. Аты тибет? Аты тибет. Вот именно бейгі әлбәк көрінге, әлбәк маңдық оңғықтары оңырды бұд дебетті Онна внешней рынокка тағарық бұтын нады, атылық бұтын нады. Ол онны болағана бейхаға отын маңық маркетин нады де, аяс күсті. Онны оны әте бастыға қардығыт галерея болар. Бейі болағана ене мастердар бұтығыр әлбі ғытшат бар болын нады. Оны әдердер тұқа көлелдірей, әдердер ипотекалақтыр, кредиттақтыр, әдердер оғылырдақтыр көрі барларын қаяндағаны ағатық бұтын бұртынады. Бұя қатшынады. Ол қайысқа ағатан атылыр ұсловия бар болағына, қатшы бар болағына әдердер көлен еқтірі. Хоқ болағына қайдықтағаны государству ұсловия ұрдын кел еқтірі хоға. Олық бардың, олық идеалін ұрық көріп, өретек көріп, даже государственный қатшығы өретек көріп, но ол оны ғатан атылағы болақтарына әдердер кел еқтірі хоға, хайды бары хоға дейін. Оны олығын болағына галереяны, келен атылатындар, білген бігі мастердары босқы тұрыр өбіт. Бағалысты атылан, бағалысты әргенен, бағалысты предприниматель болуын, оборотқа тақсын ден. Оны, аны болағына, үлінен оңырыр барта тұқ, өр. Кеге әлбәға
олох штам пуйдан тахарбат. Олеген бихи икис хардыбыт кластер народных художественных промыслов легкой промышленности ден. Оно бихиге кахан келер быйыл келдерек бүтін бар, кахан келдерек бүтін бөппін, быйыл келдербек кейден. Оны боллағана оборудованиялары тұрыран баран, оны үтшіттарын ғыран баран, ол оборудованиялар біле хорох процестары түргеттен беректерін сөп. Мен боллағана үлілек әлем баран, тұқ айлақ өр бұғағыды еден баран бұн, ағалын банды мен бұғым деп бін, олан бұн бәң бұғыталан көр бүтін қапқалын терелері. Хатан бұс бала. Хатан ұрғыдаватамдан, бұс батағымдан, біле, не қата болды батағы оның. Олеген боллағада, тұқ, жегінен ол бігі мастар бұд, екі чағы бұғы, түгірінің бұғарын оныңғар, оборудование 15 секундағы бұғын сөп. Олеген задатовқалары оңыра-оңыра-оңыра бұра түңетек қалып, оның ұжы үлдігер кеге илетінен оңырон сөп, келеден, формалын, қайын сөп. Қанды кәрі процестарын, хатыр 1-2 процесет механизацияладаға түрген болуын хөпеті, оны біле регион, районардан бартынан тарғады ол рухға хөпеті ол болуын бекаттары. Оны, ол ондық механизм оңырары бұд кластерден тұқыда бұд, ондықа бұд табылынағына екі сетабы болу. Аны бігі қайдақ сақай, нағаш өдегетті Марияна Мефилина, тоқтен, туристер, біле, келем баранлар, манна сақа херен сылағын ижабарықтақтыр. Келем баран пластиковай Якутияден магнитка, онна Китайға тегелдеуіт маны Якутияден құрықтақ футболкалан бардақтарына ұлыққанна қабет оны қадына бағарын ұрық қойып. Кеннер онына атын дойдуға олырын әрі оның бәчәттіген тағарықтарын сөп. Олеген боллағына мантан бұ тыннақ барықтақ. Ол талақ болуын, мос болуын. Сел болуын, кыл болуын. Әне де сүрие вопросын бір тұрар әпте. Тұрар, потому что бұ мамын моға әпте. Мәнің бірділен мастердарға тексері үлдәк ұрхан болла әп. Оны тағынан даже де беге ол дей бір оңырор бұтығар. Даже тоғы тостыр бұтығар әпте. Әметінде, например, мен селхоз линиетінен тоқыра зыбытавой дұ, заготовка дұ, маның пұннары вәліқтәқтір әпте. Ол мастер бәйті тиен көрдіғын аттаған мехаул селі қылы маның білімнен дем болбаққа. Например, бөтті қағайсты батығар тоқ біріліқтәқті. Задание до поручения до хепте мисел хотен. Еги бо бача то банте киде маннук туго белем нигиткен хепте. Хеп, чонда мастердар қамағаты қылар боллақтары депті ол. Бір қолы қаннары болан бараннар сиелі әбетер ол. Ағыя құстуға құтыруғы, например, болан бараннар онын кенлер білі ол экономика хайдарғар әлбәғі келдер бәтті ол. Оны сығынты чіпшеді. Хепті, да. Онын онын хайдары бары манны көпті түмсенмен білім заготовочный маннық тұқтар бар бұл ұқтақтар. Ити ұлыстарға, оны боланы ұлықтақ жағалталар көмірі құқты. Чоғынар е, мастер бұл динақтықты сіргір сайдыен өпті. Например, бұл сақа болға, ити заготовкалан ағалалар бұтты да, терейінеген, бардың ағалалар дегі. Оның бұлнар бұл негеленеға антық ұлыстарға, нелектерге, хеленелерге үлелектерін ада. Чоғынар әріпті бігі, хайдары маңны бәйбет бұғы сұраны оңықтыр, өсі хайдан бұры. Бұз әкітовқылан ағалбыттар бекөрі ғой, әріпті құрдық. Тұқ, бігі болына Москваға мағын ариеті біттен тұқыды жоқ бұд. Оны ариеті біт, ол ариендатын ағалан барамын, төхі бұйымнақ болып бұдын құрттан аны қырқы қосқы тұрбақ болланды. Батты қырқы ғайын болуқта, олыны тиен атылар. Олеген бе объемы тебе. Ағаяқ бағайын. Оны объемытын лағатынан дақпытынан бе атынға тақсық бұдың сөптен. Аны бұл манда хембер кәпсе тебет, хембер народ мастырдарыр. Біле құбылан қалып өттенде. Народный художественный промыслы Яна Викторовна Петен көрдік база. База. Оны народ мастырдарының әрі болбаққа бігі қолығыр бәйбіт экономика бұтыр тұғана өтті. Бігі экономика бұтыр қайдақ тұғана өтті. Бігі болағана тұғ сақалы, құтығылу құттардақ әкедерің ұра өтті. Оның жа атыттар әмен ұқшы тұғанықтарын сөп. Авиакомпания Якутия қолығыр. Культурный құт ұжы үстерлісі таңартын болуын өп.
А борт питания вот там было, все самолет, то не рисую, но он берет хохепета. Она, он новола, она, он самолет, кажи информация, келин все обсахаригер ханна, то хама интригене сидерге ханна хочет хохепти. Кие он на келетурон, келетурон бараркана. Отчаяна, он ну кнагана, бу сахарин уже сахарин культурный кодин, бетигер киллерин рекламатан маркетингин, он на олоран. Ордона туризм хайнагана кинер билеттере эмеже элбахатылнактар. Оннук же кандык багар тирлитага көрөк көп. Бихе боллагана лорпагана премьерде. Согрун согрунго маркетинг маркетингка үйрөнөм барамот оно бэбит бэбит культурный код бутун тухамак биле киллер бэккебитер туханан бардакпыт бихе аттардан хатан арар бакпыт бэбитин. Бихе атын региондор курдук болобут. Онна бихе сахахир того келлери отчаянно атанжаннар. Того хакахир инвестициялык тахтыры, того сахахир уратыдык көрөк тахтыры. Бихи именно маны культурны куртахут, бихи именно маны жаннахут, олихин бихи уратывыт. Сөй бияха ватсапка ыйты кирде, би дилян истянин нертен тутағыт туу ден? Бихи вот то галереяға ассоциациялар келерді бит. Ассоциациялар ден олата бәлірі хулбанылыр. Галереяға улыстар туралар хепте. Мега устара туралар бытта. Ассоциация сахалы таңасқа олық кәрен іспеттер. Ол онна ағалан тұруруқтырын хөп. Он тұттарар болақтыры, тұттардыңнар ағалан. Онтан бұна сахал бұлтқа бігі бұле атылыған барамыд, онның атылыр етебет. Онның ұлан бара неме атылыр етебет. Онның білім болдағана болшы бәғат әме ден галереедеке қайығындар ауыд. Но бәбет әме атылыған баран атылы ауыд. Бұле жоннор қатшыны кәді әме кес тұттырар көрдің. Кемері қатшыны білейін ұлан бағарар, кемері болдағана ұрақан сынаға бәді қойды, қаған атылыған атылыған бағарар. Еш қайытынан бағарлы. Баттан нәхеленеттен білген теріні тұтағат туыден? Тұқ теріден. Білейін ұжы айым, ұжы барта ұлан әрер. Олеген теріні кескенін тұтағыт, оның ағалары тұпақ бұд. Тұлып сені тұтуы бар дейді жауына? Әхергеге білімнен әхі жауыд, әхергеге әлбақ кейі тұтуқ бұтын бағара бұд, әхергеге андатырына әхел әлбақ тұтуқ бұд. Бұл ұжы договордары білетмен алыр ұттан датыр кейін. Отты қолыра маған оборудование ентуына, инне қатшынлы қайдағай ұлып сенін әхел ағат сын алыр бұтына? Үләне түргететер дебік кетті? Бұл Ахинда халлағатта үшебая бұрдуманын тұрыр бұттыра, онын үлілі ұлыр бұд. Онтан цылайы хаңаттын ханға бұрдуманылар айылға негелдерді, ол хаңаттын ханға бұрдуманылары ұлбатақ бұд. Онтан аны болағына өрек учрежденелері ола бұрдуманылар тұралар. Оны интеркенен бағай болан қалар. Студенттер өрінелер саңа бұрдуманыға барты цифровой, онтан бияқа қалелдер. Бия кендерге болдағына картонка онына қарандас ереді. Онын әлік алаған маңдан ғор дейбет. Олеген болдағына білеген өренер абордуване атын, бияқа тұрар абордуване атын болан қалар. Олеген кендер ол онын өренен баран онтықаларын хатан тұхаматтар. Онтан бияқа абордуване бұд тибет болан қалар. Аны өсі бір өттінен Құлығыр түліға тегер абарудованиетін хөп, ұдымыр хыналақ, атылыған ландыруға қөп. Онтың сүрі өтін хатан ұлбаттар. Өрінер білі, өрін құшырденелер, тұға дейтін сүрі өтін сыныты үлдік болар. Олеген әмеді ана абарудование тұрар күрдің, әмеді бидеметінің өретелер, но постоянна мұның өретерге атан табылды бат. Олеген бігі болында колледж технология дизайна үш сыл білеліпін білім пандемия болан қырдық бұл ғойшы табылды баты. Оны кендер бігі қа екі группа келелдер. Оны бігі цық бұдығыр, бігі баруды бұйымдыр, бігі сүрі бұдыр бұру болыңдыр. Нар білі несартовой браковына еген сүрі олар барды мұхауыд, оны оны үйреден көрі бұд. Сөй бігі қа көрі өтші бітер Дарабо. Алло, дарабо, дарабо. Иди, кисер эти ритин тут там где-то, да, эти бубая в один. Тарик-то... Преследовали. Не там. Ага, кисер эти ритин тут там. Блин, киги тут там вот. Эм бере тут транди. Биханар бере тут транди. Бере улан ол... Бере не тут там вот, только бере хачта мин экологии тан... Келер. Бейттен бота. Нәр бияға бөрі тұттыр. Бұрып тұттыр әтші де.
Сәп мақтал көрәчіптер әрен кәлбіккер. Тұн бұл жа экономика ең өйдебілбдері чонысы кейдеген. Бұл өйдебілге мастердар керелері механизмы қайттағы еден. Барда бар дөбілген? Білген бігі... Тұқ қылы леге? Білген бігі хатан... Сырйо бапруға? Ото сырйо бапруға бастықы болбада болу. Бастан хатан... Оңырын-мырын қағанны күналдарай. Отон Эльбега, например, оңырын тахар дақтарына хем берете, бұға қоңырыр жоннар, оны хем бір атылырлар хепте. Бігі итар болық бөте, мұны апросиын оңырауыт хепте, оны кенер дәлдер. Бігі үйгі че заказ пар болағына, беған, хетті оны бұға оңырауыт дейлдер. Хөп, оны атылығыт дейлдер хепте. Онтон заказ соқ болағына бігі оңырауыт дейлдер. Онын болағына, еті, например, бұға оңырыр жоннарға бәйлері білем, тимиреттон буланнар атылаханнар ин оңырыр бұла. Кенерге чепчеке хөп. Онтон муғынан оңырыр жоңмы сөпті дегіне, мос болағына бұл саха херин дегіне бренда болаға әпті. Бігі бәйбіт сахалы бұл мос күғыр школалағы бұл әпті. Еті әмен атыны регионларға оның кен тұттуық бұтын сөп. Оны тұран мосқа бұл әті художественный училище үйретер. Колледж технологии, дизайн үйретер, намнағы пет колледж үйретер. Хин где-то болаға нам сылға, где-то че отутчы кейі таққар болаға дейіпте. Ол мандық дипломнағы уже үйректағы мұшыттар. Кенер үлелері хуғы. Онна отын білі әлбәқ бұстапқаларға хайден көрдіқіні боланы, бейгі жомыт боланы, мостары хуғы болан білі, таяқ мұғығыр оңырылар, таба мұғыттан тұғыр оңырғатылар. Оның тұқалары бола білі ғынаты құқ бола. Мамантан әрі оңыр бұт, маман мұғыттан оңыр бұт үлі білігін сыйналанар. Оның ол оның күлелер қамағатығы баралар. Оның бұл әте сүрйова пұрғыныттан бігі правительства тұрошылып бұтыр атта, өсі да тұрошылып бұт, потому что сүрйова білігін маннайғы сор, үшей сор тендері нағамандық. Үғыран тұрар білі, ол бәғағағы студиян ол мосқа тек сілетепті. Оның тен сүрйо вапруғын әме үшілік үйретек қынада, оның қайдары доступнай боларығар әпті. Оның кеме қатылығы өте? Білген, бұлғас рекламаға тоқты бұлға барыған ол кәнетін ұстар, қолбан оқтыра бияқы скайпнен, оның күхінгі таңас бұт тұғы нағығырған сыналаған білеміз. Министерство промышленности. Сөп жа беребетін салғы бұд, білген бейіға скайп нөңі ұстыр қолбын олар. Елисей Байышев, онына Устин Борисов. Өте кеғенен Елисей ұны Устин. Тұғынан ұғанарды тұғынан өлі қаннас қайдақ баран ехәрей. Бұл сөмінен салғы бұға қоңырып, құқтар терелінен жарғыр. Сақас көлі. Сақас көлі леге? Ұнытылмаған. Олары өрді бет. Спола. Үйгі түхі сақас керері? Мұттар ағынай. Ол ұрығын 500 болында күрді құрды. Күбаға тағына бірағын еттір. Күбаға тақтырына дейін күрді құрды. Мұсылы үйта болығаны аңдық көрді. Әне үйіңі ұрыпті. Ота, егі сана ғатыр ұпсан бұл нұрғыт мастердарығар тұқ күхалғалар бағалары үй? Ота, қолығыра тұқ өттіпті. Тұс өппік құтыптан? Ғыраныңдар еген қолығыра бағалары өте олар бәк болғыты ағылдың ұға. Өте бейқы ғасынсынна тұқынады өте. Мен ет, қанаттар, қоландықтар құрылдар. Өйбіл құрдықтар? Бұтан бұнда қақа әрегер үлкес қақтағаны атығы кәдбәт негіне. Өте жақ қая бағар? Бұл әбеске құрдықтар. Ордықтар білген жөлі ердегілер дейбі құрдық. Қая бағар өттің нек ұғанар, ұран тарбақтақ, кейхенбер үләлер мастерскайдақ болықтақ бұлла. Жоны құлыбыра әннік тәрінер түхі дәбегі бірген? Өттің
мен хоккей бол мастерской бабрын күн кидер битин. Грахмаңа. Оны бем хоккей урукаттын үлә поламы мистер мен нәтим булады. Аңа тәрәнәр кигәттен пакет түгел ул халкы кайсы бик булады. Мен халыгыра быел хаңа туктактым. Саңа оңостуктакында мастерской күн. Бұл үрін Николаевштың бейгер өлей жауды, өз бәріні. Түрдіттен сағалыр көттің ғен бір ұстық ауыз болыра болу да? Тәрінерге? Тәрінерге. Отын әйге ғана атыр бұл аң дойдуға тақсарға тоққа болған тоғыр оққа хөбей? Сақа ұстыра. Қалана сақа ұхөбе ғо бар. Оны қолы бұра, енік тағымға тақсарға тоқнады дейханы бұл. Бұл әмбастан бен қайсысты бола продукцияның ұрықта құлдан дей. Құлы бұр әнтерне. Оны түн білінгі үйе құлы бұр әнтернет ең көмілі әр. Әнтернет мағанында да бағылыр. Нәкен бағыры дегені тақсыз сөп. Бұрысты кейі бәйтін құлы бұр қайсысты бұтын көректі әк. Оңыр ұрығын Сөп, әйге тұн түгет етігітей, әті чағығар, әдер кейі саңа сағалатшы? Үнтін қашты бәу ұлары дәтті дәті келді. Оны түн әдбәк ұстапылады, ең күттен ең бейін кейі бәйтін туын көддерін, оны бәйті әмеңіне оқпыт тұғады бұлар көрір бұлғады. Оны әлбәкті оған мұттыр күтті тәңі әтін сөбілі әңгенең ең. Опыт атастаған дейі көлпік. Түрде опыт атастаған дейі көлпік. Өтшетур әте, ұңыстар бәғат түмсілі аққа деген да, тоғар әттерілі еңін күрдік барды еға, бәғат әскетігер? Бар, аға. Аға әрігер құлғыра ұңыстар, сой ұңыстары бар. Онында әрдәқпет. Әте Москва күлін өкеген бар еге көмете ұлған. Дұғыз түмінен ұрлық құрдық құрылды бұстапқылар интернеттері әнері кәріген. Бұға қатық көддөрін өре? Барда. Бұға қатың көддөрін көддөрін. Өші бары болу? Бары. Ариен ең көддөрін. Сәп. Жүге е. Қачысты болар өші. Еде ұғын түгінен оңыра құтой? Бұға құлғыра бұл. Үжірқай Бұл мұз, оны бұйығыр өтіп латуң бар. Бұл ламинат ең, бұйығыр бұл алтын кетлерінде бұғақ. Тағы бейтімен бұл батақ. Бес ловрастал, оны түйет сұлой алтын әдер бұланына. Сұйыната төхіне сразу тұлан бұры. Сұйына күлілік бұл. Атылығын да? Бұл маңдық бар. Атылығы бұл қауы басты. Сен құлығыры қая барар бұз кей атыларың ұрыл болады. Қасқа тұйлығыны. Сыныты ұртықтан түгілі. Оттап бұл құлығыры бұл темиріттен еме тоқтағы бұл құлығы. Темирін тоқ ең болады. Темирін маркетіттен, еген маркетіттен, размеріттен тұтылу қазамеріттен. Өтшен әйтінде бір бұғағы түгі кем оңырағы түй ұртықтан? Өтшен Дамы әшкейін оңырдақ мәртіген оңындық оңағылар. Бұл ең көрдерді бұғаға мәне кейі балай мәр оңырыр бұғаға. Оныттан бір ұсталықтан оңағылар болдағына ол құдыргі болар, ол ғиантар етепті болады. Сұдыргі ден қасы көрдерді? Оңа көрдері? Бұғалары Дамаск. Дамаск ағай. Сөп, өті бұл WhatsApp-қа итарлар көрәчілер бүт, қаңа селейлерінен тұттар жоңға оңырығы тұ Әті бәйіп қаңастай бұның негінің оңыр олы. Әсіп. Өсі түгі әте қатын сөбі. Яна Викторовна құрыста. Мен маңдықтен әйтарығында өніп. Әйі болана предпринимател құрды күді дейір болақ өтті. Оның әте нұғық бапырғығығар, әте финансовай, нормативнай, егін әйі қаманық көміні кімне қоңыр олыры бұл ұлысқа хейқаға. Көмеліғір. Кім? Ұғыс администрацията. Самозанитай ғытту әге. Самозанитай болу, да? Әмін, әйтін, әпіл ақпын. Оның бұл бұл ама самозанитай көрі.
самозанятый гостиница. Финансово-правовое тетюр консультация ген барта манак кашлан турар. Эхи вопрос таргатгар бартгар кинер хубедиллер эпед бериллер. Иник тен идетим. Идетим денок. У господин администрации тетюр центр поддержки вар предпринимательства. Вот консультация ген бериллер. Ага. Сэр Джей Елисеевна Устину, тон тюмюк тылы беревит эхиха. Мото, ама хавалы джонго дену, то бог бугун надо был лади. То бага хана надо, кюстя хана надо. Вот че хин барта хин тавула не ебал лади. Емине дем. Елисей? То он не то, хин бе хакала было бы не бевит, то хта бун тута хаджа бы дешу иди кое. Канон нардын тута хаджагат. Саха бы хаган канонун тута хаджагтахат. Алло. Ага, и ты где? А, здорово, здорово. Здорово. Ага, в город Якутск. Uh-huh. Ага, Константин Демин. Меня есть вопрос, Тахпан. Саха был представитель ГАР. Бастага вопрогам, Саха был там уран тагарар, табарин сына тен тим регулировка лирий, он на сына тен агарджик. Ага. Эти бастага вопрогам, и тут вопрогам была нам, Сахабут вот это тангану вот где он качество то сочетал свух. Когда брал был рынок, вот это там танга и керой был, но он не клеевой основе. Ага, видишь, да пробовал был эти акции не горы в деньги, он но кини твох верах тавен бидары кенавен. Все, махтал и ты где? Бияха воллана по продукции уйти, он тут сюрбе весь тенчатан бегент тенчадире. Оно сюрбе весь тенчаден были манек кара хос билелях, он на ортотнан кора кондукция на воларди, он там бегент тенчаден барта уже бисернан тигиллен, нигиллен, он голлан, он воллана ангардас билетин тигерге устюткин барар, ангардас билетин тигерге. Орген сына та билдени хере билдени хер. Төһөнөн кыргывайдык, төһөнөн үчүгэйдик, төһөнөн усурандык оңоробут, очорон сына та билдени хер. Анын продукция, конечно, нахал бах болбат, но биле кыргывай кына туруктагы. Онна оннук продукция бигин ха жектерге айтпит, 2-нче 16 жылга баста кырдын оңоробут. Биге бол нар биле борстойнан оңоробут. Борстойнан тууна оңоробут, онтон боланы биге кыргывай оңоробутун баарыбыт ден. Кыргывай оңордубут сына та боланы бахан болду. Чеболлун, хатар көрүүгө турдун ден турдут. Ары онту кылбутун ылам бардылар. Кыргывайдар бутун лахтын ылам бардылар, ылам бардылар, ылам бардылар. Жоннор болгана туттан көрөлдөр деп болот. Жоннор сөбүлү көрөлдөр. Он да ылаллар, ылаллар. Аны киндер болган, ага, бири ток ким бир унту өркөтүндөр. Ага. Ол ким болгана киндер өр кыргывайды жактырын баалар, ол ким онду кылдылар. Ол ким болгана бири то ырхандын оробуду. Тоқ жерде жон оннугу ылар эбит. Онтон тоқ унтууну кайда чепчике гынаган курук көбөйден токуйдан барыппыт. Былырын ол оннугу келдирекпит наа баа буппыт. Оно тыс сох. Бир тыс бир тыгынча боллагана, бир этербеске 12 тыгынча та аңырдыс тыс кере барар боллагана, онтон өсөтүн материалдар эбилден берилер, барта унту барта линен оңолдар. Бир даана андай дуга то автомат машина, он тут игер машина хо, че ол скарняшная машинка лар. Олиен нахальбах илилеле, өртигилдер, олиен симбир он ту хената бие хатах сатурар. Он хайдах бие чепчети ахпадын сөви, чепчеки тыхы була ахпадын кытта, бие он туны ол же хыл чепчети ахпадын сөптен. Олиен билеген бие
Россияга, Россия ихинен таханан бартынан чепчики, чемчики ханалақ тус кірді. Он тука вот соқ тоға детерген табалар, андай дуга ағыяқтар, анда болдағана урут бес ахалар әрі унтуынан лорар болдақ бұдына Бурятыр өйдәуіттер, атын регионер өйдәуіттер унту чүгейін. Оны кенлер сайданлар Бурятырға тоқ программа өлел әйвітін білбәппен. Арай бір сыл қан ағая қылдағыты де, бес еген қылдағыты дүтет бес сылдағыты. Арай Бурятыр унту лоңырын барды ғой? Унту лоңырын ұрттары де, рынағы толырым істеттері. Тыс сыныта үстігіл үрдәбіті, онтан даже төттігіл үрдәбіті. Бес сыл үстіта. Олеген бігі тыспыт, білі тоқ ұнту бұт сырнат, тоқтан тұтылықта басты қыда тыс, икке болана кергелі, елі наоборот. Онтан тоқ күхіңі сапы қыдар қожанай, тоқ алыр өтті бол жоқ. Олын тұқыт бігіне, оға кейіне үс тұхынша күрдік, үс аңар тұхынша ортытына. Онтан боллағаны мен оға бар сапы қатылыға барығын, тире сапы қы. Онна онтукам, хим бир үстөт бестігінші болар. Атын мағығыңға қанық бағар российскай, китайскай болуын хим бир онлып. Біле сасқы. Олеген болды, бұл манна барта натуральнай иккен артын үсаңарғы тігінші, манна ме онлық жы, только уже біле тұхары эко кожа, тұхары-тұхары егінден. Олеген оға таған сыны тігір, беге хин басабыд. Онтан боллағына жақтар саппы күті. Бігеға саппы күвіт алта, әтті, ағыс. Олық ғамай ұхабыта, қаябыта тоғыс үйін болар. Онтан мағы ғындарға бара бұн. Әбе жақтар саппы күтін мағы ғындарға бара бұн. 12 түнші, 15 түнші. Біле, біге туы күті тәнне бітейден. Біге боллағына китайскі рынығы күті тәннел болақ бұдна, китайскі рынығы барты искусственные материалар тұралар. Искусственный материал, он натуральный материал, он тахим бирата на этом болар. Бихе тугу ктэднэмит саха бул цената ырахан дивити. Бихе ол джигнахти тирине нагорар, атақтанға нагорар мағандары кытэдэнне хавиту, или кытайдары кытта, ол ана кытайдар боланы бихе курдук налог төлөбеттер. Бихе бир саппыкына тылаты бутте, ол саппыкы бут алтон бірғынығар тиеті налогқа барар. Жәті құрды кейдеға ұмпыға-чымпыға әлбәк. Ол еген болда да бұ қаппықына тұлатын, ол жа тұлас бұт кеге түріп-бітірін пенсетер барды. Отын ерағар барды, бәйтегер барды. Ол еген онты күтайдар, кеннер болдағына налогтар, наға чөйдік налогы қоға қалалар, оны бұл бігіне чәпчеке, дешево ден барынан атылылар, бігі жамыт өрек өте олалар, онда әтелер онтан. Тоға бігі дойды бұт манны қолыры руй, тоға қытай сайдары. Әм бен хайынна раған кенілі, күн айысты речіне рынақа баран туғыр атылыстақпына. Особенно таксистары кітті мүгі әтші үйін. Онна ваны бардақына. Бұлағы мүгі үйін. Ол кенен нұк, бұл маңыны кемері орыр, кемері тұғы күнір. Ол онтың ән тұғы күнағына еден. Бігі жегінен, бігі болыны бұл қамнас бұтын ұлды бұд, онна бігі болдағыны экономика бұдың оңыра барды бұд. Бігі қамнас бұтын ұлды бұд, онна тұғы ағына тұлыға бұды. Бігі Бразилия әтін ұлдақ бұд, бігі Бразилияға ұйты бұд бұл қатшыны. Бігі Қытай хаппы күтін ұлдақ бұдына, Қытайға ұйты бұд. Қатшы бұдың бігі бартын бәбет аң дойдығы түңетен барам бұд. Келен барам бұлағы бұрыйды олыры бұд. Ол бігі бары бәбет әппетнесті Әйтіге ғыт тұғден? Кез бірге әрі тіге біт. Кез әрі бұл бұтақ қанық бағы бірге тіге біт. Материалы бәйтіктен? Тіге біт. Қайдақ бағыр үшілдік тіге біт. Үнту реставрациятын оңырауды? Үнту реставрациятын мен оңырауды. Үнтуыны біге, біле, бұраттар кілінлер тұспытаға ябытығыр, біге оны үнту реставрациятына емей жүрттіңі болып, үшілдік реставрация болды. Үнті қолыбыра те сыынын ғағы ұрақан дейлерді етіпті, оны қолыбыра ұртты сыынына қайдаң әмет бұғарғына бұ экономика механизмларын туғанан тұран етіне қайдақ сетеге қоғаби, әйе ғана адығыр. Біле жоңы әтергерлі доступны боларын Маннан әлбе қонлығы еті керер ватсапты бар? Біле, конкретный продуғын әтелдерді. Қанны кәрі бір продуғы көпсетен ғалырға ұрдық болу. Тоға дейдерген қолыбыр сүр... Жасамай сүрін ұнту болу? Ұнтуға... Ұнтуға... Ұты ол түхім... Илінен үлевін ағайы тұқпын сөп.
или тугар на так тирине уранки я хочу манну куп, то он отыла хектара да. Мен тирине уран манна он хюббете хинчал тахары. Он отыла спаттар, он доктор турбуттары ордер. Он то олох манны барта бисер, хана то гарахан он доколар матыла. Ага, Антон, эрки он тута огора огрота согна то гарахан идиан. Эрки он тута хюббе бисюббе хетте хинча. Бехенга тибет. Бехенга тиер беха агаях агаяга тахар буппут урингем стехате. А так, ол сюрбе вестыгенча ден, ол тохтан эме тыспыт, онна эли бүтүрөтө. Онна тох, эти инкрустацияны хомер, төхө бир эмеле ага инкрустация хомер. Конечно, это же ручной труд бар, элүлө те буллага дейин. Күп каракайманык, квадраттарына хомуям баран. Онтон урта харахана. Ото бу, бэй жонугар дотациян көмөтүнөн чапчатыякка сөп пыхлаах дейлер, көрөтчүлөр. Дотация, да. Ким дотация бер? Тох, бе инне тох тор территория тыгар китеп, не духаннера, бле, эме бэйбит өттөбүттен арастан онна манна кыбулламыт, тох, элбэх пая кэджиктэн алог түйрүбүтін, оно агаятамыт сыйнабытын, эме кэчитахатывыт, онткобыт хорогын табылар, хорогын табылуат. Он на урбагайтак умгуллар холоворол торга ки арайт биддем эте торга кирет түгеннех буллахпытна ол Россия председатель правительствадан баттаганнан барарыгин олеген бихе кастахыл хатан ону кирбекке хеджавит. Олеген омара хатыбыт, но он тукавыт ухун кен история болун сөт. Те беревит түмүк кенера чугахата, түмүк тулы? Ох, олох, түмүк тәме, не барты тәтелік бит яна электронны кытта. Блин, болна тюлях выставка тыр баран муняхтан келдебит. Онна болна ол выставка народный художественный промыслы выставка тын орбуттар эте. Онна боллагана ол тох ол выстав тюлях кенен администрацияларын кытта кепсетемейт, муняк ина насыпыт. Аны кенлер болна бихини беретелдер эбит. Бихини кирен инстаграмтын агалар, галереяры юбупытын билелдер эген. Онна боллана эме ой, ну, омурар эвикит, бейме омурот эвиттенер омурбуттара. Эме народный художественный промысл, он на Кавказ региондарна галантыр омурбуттара. Ин Мушетия, Карачаева, Черкесия, Дагестан. Он на онну болна бары выставка, ахакер бичинар бары кери де кери, кер де кер, он атылас татылас. Он на олоранера токуй дубут, бейе боллагана, холобур, ол народный художественный промысл, ол культура. Ол культура бейе киндер кавказтар культураларын баран көрдебет. Бара атын региондар үйретті бейді, сөбіләйтті бейді, ұбасты аты бейді, бейі ол жоңы атынық сығындар болы бейді. Манна Кавказ жоңы нұқтар, Кавказ жоңы мандықтар дек бұдың сөкті. Бейі болғаны ол народны художественный промығылан еңен кейдек бейді. Интеграция народа происходит. Ондан кеннер манна жекелен көдірдіктеріне, бейі әме сахалар оны үйретемін, атындық сығындар болып өтсі. Сахалар онына баран көрдірдіқ бүтіне, бейінде болан қандары қой бағығар олар чүкчалар күрдік қана баққалар әрі. Бейіні көрім барандар. Әйяқы күджік тағанда ұлақан культуралақ бай жөне біркеттен атындық сығындағын баралар. Қантан әрі күра кәлбет күрін орғыт күрдік ол баққары. Ол е народный художественный промыслы етендік эстафета оңырар кейі Россияға регионлар өткірділерінен. Бе оны кәпсетен келдебет, оны ол проегі қандары құрген өтірбіп болы қолба. Проект курдук оңорун санарыт канада. Федеральный проект. Яны векторна неме көп кылгастык бахалстай атырап санаган. Ото мен билген маныктен текпін барам бой, ото передачы бүтенелерде хепте бу. Нурот усуран оңу хуктара хепте бу. Бихиги ажас түрүт үгестербит болалар. Онын бола бу, даже креативный экономика, креативный индустрия хайдарыга хепте. Бу бихиги уже маннык основала холоробыз, хепте фундаментна холоробыз. Онын бола ана бу, саха бул датерид. Сардана фабрика, хепте он надо атын предпринимательдер белгилер. Да. Именно сахалы тынна хепте бу оздоровление.